Waalaikumsalam. Oi, Adang. Assalamualaikum. Onde, tu nan Mak Lecet yo. Ko kawan ambo tu mah. Nan Mak Lecet ko? Nan Mak Lecet ko, inyo ko mah. Lah, Dang, kenalan. Lah, buliah duduak. Duduak, duduak. Ah, duduak, Cet, duduak, Cet. Lah bakenalan, Cet. Lah banaiakan namo mah. Iko nan Mak Lecet. Inyo basobok di jalan tadi, Pak John. Awak ka rumah anjuang lah, Cet. Ka dalam parak nyo bawo. Jadi ndak tahu nyo makna rumah anjuang ko doh, Pak John. Paralu Pak John. Makna rumah anjuang ko, apo makna? Rumah anjuang ko, rumah ko tinggi, Cet, bakandang di bawah. Kalau dulu rumah gadang namo. Kini Ko rumah apo? Ko di rumah anjuang namo ko. Ko urang kandang ko? Yo, bagian bawah. Oh. Bagian bawah. Yo. Jadi caro mambuek rumah anjuang ko ndak gampang doh, Pak Man. Ditagakan tonggak ampek, tu dagi lantai di ateh, tu baanjuang namo tu. Mulo ndak gampang. Sabab ndak sabanta mambuek tu. Ah, Pak John ko nan mambuek ko, nyo beliau penciptanyo. Pak John ko seni rumah anjuang tu Pak John ko. Mambuek, eh? Yo. Rumah anjuang ko ndak sumbarang rumah anjuang, Cet. Ko termasuk Ndak mau ka rumah anjuang tu banyak, Dang. Cuma, nan ado di rumah anjuang ko apo? Pustaka di dalamnyo. Oh. Pak John ko kan urang seni. Oh, baitu. Seni. Seni lukis, seni rupa. Berarti di sampiang rumah anjuang ko, Pak John ado pustaka, ado taman-taman bacaan. Bacaan. Ah, yo, untuak anak-anak. Untuak anak-anak, Dang? Buliah urang gadang, buliah urang gadang, tapi nak utamoan bana. Anak-anak. Anak-anak. Ah, urang bisu ko baa caro, eh? Ah, awak cari urang bisu nan bisa mambaco, buliah. Nan bisa mambaco, buliah. Pokoknyo lai urang iduik, umum urang iduik nak, Pak John. Ah, iyo, buliah. Indak buliah urang mati. Urang mati. Yo, indak buliah tu lah. Tu kan taragak inyo kamari, wah, ado bali. Tak lalu nanyo angkok lah nak. Iyo. Ah, indak batanyo, Cik, Pak John. Kareh bana ti mambawo tadi, wah, ka tampek ka rumah anjuang lah, ka taman bacaan keceknyo kan. Jadi tujuan kini ko, Pak John, rumah anjuang ko, tujuan untuak mambaco, sekedar mambaco, se apo, Pak? Nan kini ko, ko? Oh? Apo yang dari awal-awal? Kalau itu anak-anak pandai yo sado yang baco. Nyo alun nyo jawek dek Pak John. Alun nyo tarang lai. Tujuan rumah anjuang Pak John kini ko, tujuan ko. Kalau untuk saat kini, atau sekadar wisata, atau berwisata, itu. Iya. Jadi, nan pertamo mah simpel se nyo, Mak. Ambo mambuek iko ko, nan partamo untuak kasanangan diri ambo dulu. Oi, samo istilah jo anu, Madang. Honda ko dimodif, rancak-rancak. Baa ko modif ko? Ah, namo, suko den. Ah, jati diri, alo namo. Oh, kepuasan batin. Kepuasan batin. Berarti kepuasan batin yang rumah anjuang kini ko lah puas lah, Pak Jarod Sulaiman, dak? Nan partamo baru. Ah, tu ah. Nan kaduo. Untuak ajang silaturahmi, ambo jo kawan-kawan, urang seni rupa, urang budayawan, oh, tampek bakumpua. Anai. Tampek kumpua, yo, tampek baraja. Tampek bakumpua, tampek baraja, silaturahmi, apo nan ka dicaritoan tentang wisata ko, taman bacaan, kan itu rencana Pak John tu. Oh, lah ambo pintas. Bagi yang nyo ndak pandai melukis, nyo baraja melukis, bisa. Bagi yang ndak paham tentang adat-adat budaya sagalo macam, bukunyo ado di pustaka ko. Oh, gitu. Bisa dibaco, gitu. Oh, berarti lah tumpukan yo silaturahmi ajang seni dan kebudayaan. Jadi Pak John kan nyo urang pelukis. Pelukis dan tentang seni lah, lukis, budaya. Caliak lah. Tanyolah lah bara tahun, lah, salah lah 200 tahun, Pak John. Rokok Pak John ko? Ah, kuat no. Kok jauah na pambali, Dang? Apo mah? Indak, kalau di hutan ko kan banyak sadonyo. Kalau Pak John ko kan nyo Ka Koto Anau pambali rokok? Iyo, rokok, rokok Anau namo. Oh, namo rokok ko rokok Anau. Rokok Anau. Tapi sajak tadi lo di padam se urang. Kalau di Payakumbuah namonyo duduak. Duduak Payakumbuah. Tambakau memang tambakau Payakumbuah. Ndak, caro mano ko? Ko baguluang dulu ko, Dang. Jadi, Cet, Pak John ko dek sakian lamonyo malukis, maapo, sahinggo lupo, Cet. Ah, tu. Ndak tahu. Lai Cet ndak tahu. Indak tahu jo tukang guntiang. Jo tukang cukur ko nyo ndak tahu, dek sibuk bakarajo. Oh, itu lah, mangkonyo rambuik baliau ko panjang. Oh, gitu. Tapi lai guntiang tukang ketek, tapi panjang juo. Iyo. Malukis ko jo cat. Jo cat. Jo cat, Cet. Caliak badan baliau, Bang. Banyak, wah. Caliak. Ha, caliak. Ha. Pak itam-itam, wah, ko cat, wah, kanai cat. Ko tato ko mah? Dek malukis kanai cat timbul siko, ndak tabuang, ndak mau tabuang. Sabananyo indak. Oh, jatuah ka bawah? Jatuah ka bawah dek tukang cat. Kampas ko ndak ado lai. Ah, kampas ko ndak ado lai. Ndak ado nan sudah baguluang dah? Ndak ado, guluang surang. Kalau ndak pandai, ndak usah rokok. Hah? Ndak pandai, ndak usah rokok. Jadi, ambo caliak kini, Pak John, banyak tak kawan-kawan Pak John ko ado urang seni, seni sado ko. Dari seni rupa, tentang budaya gitu ado. Ado seni, budayawan, ado sastrawan, ado seniman gitu. Baik nasional maupun lokal. Anti yo. Yo sini mako pakai sarawa sudah. Ini sarawaman baca tadi, Pak. Sasrawa. Aduh. Oh, sasrawa. Sasraman, ndak sarawaman doh. Sarawa. Kau tu jawan. Ndak, sasrawan, ambo petang sasrawan. Sasrawan ko maksud seni, seni pria. Seni dan budaya. Tapi bagian khusus pria. Kalau tentang seni ko, ciek, dang. Tunggu dulu aja. Tentang seni ko, ciek. Kalau dulu pelajaran awak wakatu SD seni dan budaya. Kini nan ka banyak seni, seni nan banyak, budaya ko lah mulai ilang kini, dang. Ambo minum aia, Pak Jon, ah. Alun ado tu aia urang mah. Aia urang. Ndak. Jep. Tolong kopi duo, Jep. Biasa saja, ndak usah sibuk-sibuk. Jadi, tentang seni dan budaya tadi tu, Pak Jon. Ah, iko. Payah manarang se. Tunggu dulu, aia tibo, cek. Alah, jan sibuk-sibuk lo, pulsa namo anak anu, jan. Iril. Ko baru no. Baru baambiak. Baru di siko apo baru baambiak? Cubo cek, ni taraso gulo. Cubo cek. Minumlah, Pak. Ko aia, ko aia sirup. Aia dari, oh, Pak, dari Makkah. Oh, aia Makkah, aia anu, Zam-zam. Aia Zam-zam. Oh, iyo, makasih, makasih, Pak. Lah tigo kali salah yo, dang. Alun lupo lai. Yo, wan serdam. Jadi dalam kini ko ambo caliak, Pak Jon. Ado rangka, ado misi, Pak Jon, kini ko. Sadang rami-raminyo kini ko. Nah, kini kan sabananyo tu. Ko hasil-hasil ota di anjuang tu. Hasil ota di anjuang di kumpuan. Ah, di kumpuan, tamasuak kawan-kawan yang anu, yang baa caro. Sabananyo dang rancak tujuan Pak Jon ko mangadakan iko ko, sabab saluruh kesenian dan budaya-budaya terungkap di siko ko. Cuma yang seni dan budaya ko kan satali. Ya. Cuma yang ambo tinjau salamo ko di Kota Padang ko, kok dapek Kota Padang ko, kota seni lai. Nah. Kota seni lai dang. Kota budaya. Ndak pakai budaya. Jadi duduk tagak bauntuak, duduk bapadok. Nan seni, seni lo, budaya, budaya. Padahal tu gabung tu. Ya. Gabung tu. Ya. Ah, nan seni bapisah lo, budaya, budaya lo. Juga dapek je tu, ndak tentang seni. Jan sibuk-sibuk nah, lai, dah, lai. Oh, pangacuk, Pak. Oh, iya, iyalah. Makasih, makasih, Pak. Iya. Makan, Pak. Rancak, kok dapek tu ari siko di anu, ndak. Jadi dalam rangka kini ko, Pak Jon, ko ado pembukaan, ado apo? Apo namonyo, pameran? Pameran tu manjawek ota di anjuang tadi tu. Manjawek ota di anjuang. Jadi kawan-kawan pameran, ado yang kawan-kawan yang alun terangkat, yang alun pernah pameran, pameran siko, bahkan dicampua jo urang nasional gai. Ya, jadi ado bazar, bazar tanaman hias gai. Taman hias. Jadi berarti bagian seni taman hias buliah lo pameran siko gitu. Ya. Jadi beko. Berarti untuk saling tukar pikiran. Ah. Awak kalau di Kota Padang ko cukuik kasadonyo ka seni-seni dan kebudayaan dang. Kok dapek Kota Padang ko kota seni lai. Dilandasi dengan kebudayaan. Bantuak ambo ko, Pak Jon, ambo kan tamasuak seni, ambo kan guru silek. Guru silek. Sia guru silek? Pandai silek dang tu. Ambo pandai silek. Cuman kan dek ndak dibudayakan kini, ndak jarang tampil ambo. Kadang ambo tampil, lah, enam kali salek iko. Ah, ambo guru silek. Kan tradisi tu. Oh, silek tu banyak lah macam-macam ai budaya tu mah. Silek kumango, silek apo nan? Kalau awak silek kunango. Kunango. Ya, kunango. Ndak kumango dah? Ndak, kunango, kunango. Awak lah tu silek alai? Tu silek apo ko ah? Silek pauh ko sayo, Pak. Silek pauh sayo, ya. Silek ungkok bisa. Silek ungkok sayo. Silek ungkok sayo. Oh, ndak. Nah, silek ungkok tu praktek e baco dah tu. Ah, ya. Maungkok, Pak. Kecek urang maungkok, cuman awak kan ndak bana. Silek pasisi ndak do tu doh. Silek pasisi, silek pauh do. Silek pauh do, ya. Kalau kono ndak silek pasisi, ko mangko ndak do, awak ndak pernah silek sinan do. Tapi kalau basilek awak di sinan, oh, ah, do silek pasisi. Oh, dia pauh pernah basilek? Ah, ya, pernah silek. Oh, itu. Jadi, carito-carito Pak Jon, dia manyalang ibu wali kota, ya, ya, tibo, ndak, manyalang ko. Berarti lah siap Pak Jon untuk manarimo tamu-tamu yang ado di rumah anjuang ko, untuk berdiskusi apa yang akan dibicarakan, ndak? Iya, iya, iya. Oh. Iya, tergantung apa tu. Oh, sia nan tibo beko, mungkin awak tukar pikiran sajo. Iya, tukar pikiran, ya. Oh, ndak, lepas. Lepas. Oh, batanyo awak ka siko, tanyo nyo jawek di iko, silakan, bebas. Iya. Itu sajo. Tapi kalau udaro sejuk nak, dang? Namo se pondok, pondok anjuang dingin. Pondok anjuang, dak? Kan di jo batang kayu bungo-bungo sadonyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, rancak. Berarti ko lukis-lukisan ko babali ko, Pak Jon? Awak buek. Hah? Lukisan lapak. Oh, apak buek? Lukis mah. Oh, iyo. Iyo, Adam manyabuik tadi, yo. Oh, dek, sampai dikecek dek saking nyo malukis, tusuk, ah, kusuak malukis, ya, lupo jo tukang guntiang. Lupo tukang panjak. Sampai kini ndak taguntiang rambuiknyo. Dek banyak cat baliak-liak mancat, ah, lakek di tangan. Oh, iyo, iyo. Ah, oke lah, Pak John, memang tu lah raso puas lo, ambo rasonyo ka nyo baok ka rumah anjuang, rupo iko lah tabantuak lah, siap mode ko. Wak pareso lah tiok-tiok anu ko lu, Dang. Iyo, beko kan nyo baok dek Pak John ko, apo karya-karya yang lah siap baliau, apo lo karya-karya kawan yang. Oh, nyo tunggu Pak John, oh, mano. Oh, iyolah, Pak. Ayo lu baso lah. Ayo minum lah. Lah, boleh minum. Goreng. Goreng. Baiklah goreng tu. Sanang lah di sinan, bia kami baik ko. Ah, apo, Mak? Apo nan ambo kecek tadi tu, hasilnyo? Jadi, kalau ko buku-buku tentang pustaka. Ah, oh, pustaka. Bara di ma Pak John bali ko? Ndak ado, mintak-mintak se dengan kawan, ado pihak instansi kan, itu segala macam. Ado dari instansi lain kan. Ado instansi lain, tapi nyo pinjaman kan, nyo duit. Jadi buku ko ado judul masing-masing. Oh, berarti samo jo pustaka rumah sekolah. Di pinjaman bisa dia. Ah, buat itu nan lain-lain ndak, langsung bisa dia anu. Oh, cukuik. Ini iko apo, Pak John? Ah, ko nan lukisan kawan ko. Ko karya seni, ya. Ah. Ko sia, ko balukis ko, Pak John? Ya, balukis lah. Banyak punya sampai ka siko, ya. Ya. Iko balukis, model ko balukis ko? Oh, indak lah pulo. Dang. Kecek amak ba, tangan. Ko nak foto ko? Ko ni karajo dek Pak John tu, namonyo sia, Mang? Bantuak foto nak? Iyo, tu karya baliau tu kan. Ko bantuak di Lembah Harau ado? Iyo. Bantuak Lembah Harau Payakumbuh. Hasil karya-karya peseni, pelukis-pelukis. Ako? Ko balukis gadang? Ya, ko balukis ko. Ndak kio mani lo, eh. Ah, sebenarnya kan apa? Oh, disangko foto tadi kah? Ndak. Ah, ko dari, oh, SM, apo? PC Padang Panjang ko. Panjang. Oh, iyo, kawan. Adi ko nan anjuang kateh? Ko janjang anjuang. Ko janjang naiak anjuang. Oh, iyo. Tu lukisan lo mano dah? Itu drawing tu namonyo. Ha, namo? Drawing. Tu drawing namonyo tu, Mak? Drawing, drawing. Drawing. Dia tahu, cubo sabuik. Pensil sajo. Drawing. Ha? Drawing. Ndak drawing, drawing. Drawing. Drawing, ndak drawing, drawing. Dah tu lah suruh sekolah. Iyo. Tu drawing namo tu. Di sekolah lo, kalau drawing. Dan manyabuik drawing tu harus pas-pas, Wak. Jadi, ko nan anjuang ai, Madang. Ka mancaliak kateh. Kayu sado, Pak. Ko nan nilai seni, Madang. Ha, nan nilai seni ko, ko mah. Oh, bajanjang simin sagalo macam, bacor pandai kasado ai urang. Ko nan seni, rumah anjuang nan kecek urang tu. Alah, tabayang dek ambo tu mah, Pak John. Pitih kan ado sabananyo. Ndak. Ndak, pitih ndak ado doh. Ko seni, eh. Bukan pitih. Kalau pitih Pak John ado, cuma dek kurang sampai. Iyo, kurang banyak. Ado kurang banyak. Oh, samo. Ya, ko seni, eh, ko. Kan banyak ko, ado yang kadang-kadang, ado yang. Oh. Anak-anak aku dikenal jo gambar dulu. Dulu urang kan baso tulisan ado. Iyo, baso gambar. Dulu. Ini Budi. Ah, iyo, itu. Ini adik Budi, ayah, ayah agai. Ayah agai. Kalau dulu. Pakai ayah agai. Pakai ayah agai. Ya. Ah, manyo Budi, Budi tak ado dalam carito ni, mande Budi jo adik Budi, nan Budi tak ado dah. Jadi buku-buku ko, Pak John, bukan buku tentang melukis, ndak? Ndak, ado macam-macam. Ado tentang melukis, sejarah, Wah, merintis usaha telur asin, ya. Memperbaiki sendiri produk rumah tangga. Bung Hatta, apa, apa? Apa namanya? Oh, ko Budi, ya? Bung Hatta, ya. Ah, tu. Bung Hatta tu kan, ya, apa tadi tu? Bung Hatta ko nyo suko, bia ndak ado yang lain-lain, asal ado buku. Oh, baitu. Ya. Biar kita di penjara asalkan bersama buku. Ah, kan. Kalau anak-anak kini kan ndak. Bia nyo asal di rumah, asal jo ape. Iyo. Ah, jadi tu semboyan Bung Hatta tu. Nah, itu nah, anak biar dia di dalam penjara, asalkan bersama buku. Samo nah jo Pak John. Anak-anak kini indak. Indak. Bia nyo di rumah asal jo ape. Bia tak makan sajo. Ndak bisa kecek samo urang. Tu anak-anak kini. Wah, antahlah, lah gaek, indak. Masih mudo. Bakatnyo gitu, bakatnyo, bakat, bakat. Karyonyo samo beliau Bung Hatta. Mantap, Pak John. Teruskanlah, Pak John, apa yang Pak John perbuat selama ini, sehingga dapat membuahkan hasil, kan. Iya. Sajan buah-buah Pak John telah membuahkan. Ndak, buah hasil, buah hasil. Buah hasil. Buah-buah. Kalau buah-buah, buah-buah lah beda, memang. Beda lah, ya. Beda. Buah hasil. Oh, buah-buahan gitu, ah. Nah, semoga berbuah hasil. Tercapai hasilnyo yang maksimal untuk masyarakat setempat atau masyarakat lingkungan kasadonyo yang berminat. Ko adang ko? Baa ko sabantuak? Ko gambar. Ndak gambar. Kecek ambo ko adang sabantuak, ha. Ha. Itu lukisan, Cek. Lukisan. Lukisan. Ayo sabantuak yo dang, ha. Ndak, lukisan. Ha, caliknyo tajam, calik dang tadi dah. Iyolah, itulah, Pak John. Terima kasih banyak informasi kami, Pak John. Banyak saketek. Ayo, dang, samo-samo, dang. Pengetahuan kami bertambah jo Pak John dengan adonyo bantuak ko. Sudah. Di Gonyampang anak-anak. Berbagi se awak. Ah, Gonyampang anak-anak awak, anak-anak kamanakan kan bisa dibawa ka taman bacaan kan. Bacaan. Nyo ingin melukis, baraja lukis, ado buku caro baraja lukis, ado ya buku nak. Itu lah kami ka balakang istirahat je lah. Jadi, Oke, Pak John. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.